Ҫул-йӗр инспекторӗсем автомашина ҫӳрекен ҫул тӑршшӗпех тӑрса тухнӑ. Пӗр машинӑна та чармасӑр ирттермеҫҫӗ. Пур водителе те эрех-сӑра ӗҫнипе ӗҫменнине тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑш-пӗр машина хуҫи ӳсӗррине ятарлӑ тӗрӗслевсӗрех пӗлме пулать. Инспектор Адюков, идет операция нетрезвый состояние нормально у вас? Не пили, не курили? Нормально, не пил, не курил. Все, до свидания. Спасибо. Канмалли кунсенче полици ӗҫченӗсем Шупашкарти пур районта та дежурство йӗркелерӗҫ. 100 ытла ӳсӗр водителе тытса чарчӗҫ. Эрех-сӑра ӗҫнӗ хыҫҫӑн руль умне ларни мӗн тери пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнине водительсем пӗлеҫҫӗ. Апла пулин те чылайӑшне ҫакӑ чармасть. Нумай пулмасть акӑ Улатӑр районӗнче водитель ӳсӗррине пула машина кӳлле чӑмнӑ, 2 ҫын вилнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ӳсӗр водителе пула 7 ҫын вилнӗ, 180-шӗ сусӑрланнӑ. Чылай водителе пысӑк штрафсем уголовлӑ майпа айӑплани те хӑратмасть. Тен, ҫакнашкал рейдсем йӗркене пӑхӑнмалли пирки аса та илтерӗҫ.